Yung nasabi yun? Thank you. Mga boys, di magpadaw sa mga girls, ha? Kaluwas. Para hindi ka maapakan dito. Yan na, mga magaling yan. Go boys! Boy, yan ka na boy! Yeah, practice na talaga ang mga tagaylayan sa aning pag-may competition. Di na mapadaon ka. Wow! Ayos talaga mga dancer ng tagaylaya! Palakpakan dyan! Mga dancer yan! Ready na talaga sa makilaban! Perfect smile, perfect body with Wow! Oh! Ayat mo na daw, Tabi! Harap lang daw! Ese cuerpito que tú tienes trae de baño chiquitico te queda. Es una linda con el sol y de por ella se pone morena. Hey, girl, you want a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile. Tú me encantas, solo dime qué tranza. Que yo me voy para allá, me dices ven pa' acá, y te voy para allá, bien desvelado, pero me cae, balik sa Manila, ay nananabik, mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik, hindi maiwasan na mabis-minsan, pero pag kami nagpipapakit, panggigigilan, di ko siya titikit. Okay na.